Mata upu e tolu se fulufā. O le oti o Mose. Ua alua e fo'i Mose na ile ele launga tasi o Moapi le maunga o Nepo. Ile tumutumu o Peseka. E fesanga i ma Yeriko. Ona whaasino atu le Yehova. Ia te ia le nu umalava o kidi ata e o lava i tangu. Ona whaatali umafo'i. Ma le nu o Efaraima. Ma Manase. Ma le nu umo Yuta. E o atu lava i le Sami tupito. Ma le tu i tonga. Ma le ele launga tasi o le vanu o Yeriko. O le aai o la au pama. E o atu i Zoara. O fetalai mai fo Yehova ia te ia. O le nuule nana o tauto ai a Abraamu. Ma Isaako, ma Yakopo. O fape antu. O te fo ina antu i lau whanau. O whaadi antu wai ia te oe i o mata. A e te leso po i atu i ai. O ti fo i Mose le au na Yehova i lea mea i le nu o Moapi. E pe ona fetalai mai ai o Yehova. O ia tanu fo i a te i le vanu i le nu o Moapi. E whawhea ngai ma pete peoro. A ele ilo e se tangatalo na tunga mau o mai lava i le aso nei. O ti fo i Mose ina ua se lau ma le lua se fulu o na tausanga. E le ipua o na mata. E le ima vai fo ilo na malosi. Ua whetangisi fo i le whanaunga Israelu ia Mose i le ele launga tasi o Moapi. I aso e tolu se fulu. O na ato o toa i leo aso na whetangisi ma whaanono ai ia Mose. Ua tumu fo i o sua le antali o nuno i le anganga e poto ai. A wana whae e antu e Mose o na lima ilunga ia te ia. Na whaalongo fo i le whanaunga Israelu ia te ia. O wala anto whaia e peona polo a ima ia yu Yehova ia Mose. Wale to tu mai se profeta ia Israelu e peo Mose. Sa la fesanga ima Yehova. E peo ia i whailonga uma, ma wavenga. Sa awina atu ai o ia Yehova. E whaile nu o ai kupito ia Farao. Ma ana au na uma. A toa malona nu umalava. Ma le a ao malosi uma. A toma mea matua matautia uma na whaia e Mose. I luma o Israelu umalava.